E vwala kot nou'n ariv dan nou dezyenm erdtan pour nou topik konversasyon pour ozordi, e nou ti'n dir ki a lokazyon bann festivite ki pou arive 15 Out La Digue, enportan osi pour nou koz lo safety. E ler nou koz lo safety, nou pe koz lo safety maritim, e nou tou nou konnen ki bann lensidan ki'n arive dan lepase, nou pa anvi koz lo la, me selman nou bezwen adres sa sitiasyon. Ki bann prekosyon ki nou pou pran pour sa enn festival 15 Out? Mon bezwen apel li en festival, i vin en festival konmela, en. E zisteman, mon annan de reprezantan ki'n vini ozordi bomaten. Kaptenn Valmont, pa nouvo isi lo lasenn Bonzour Sesel, of course, CEO pour SMSA, e osi Ronnie Alcedor, ki Ports Facility Security Officer, i pou la ozordi bomaten, toulede dan studio pour koz avek nou lo bann regilasyon ki pou ganny met an plas tre byento. Medam e mesye, Kaptenn, bonzour, konman sa va? Bonzour Sylvie, e mersi bokou pour envit nou ozordi pour koz lo sa size 15 Out. E mon dir bonzour osi pour tou oditer ki pe ekout nou. Ronnie, bonzour, konman sa va? Bonzour, tre byen. E osi bonzour Sylvie, e bonzour tou bann oditer ki pe ekout nou la bomaten. Alright, mon kontan vey zaksyon, akoz si mon pa demann sa kestyon, mon ganny dezagreman avek bann la dan lakour. So, parey labitid, Kaptenn, konman Kaptenn i konmans son lazournen bomaten, keler, e eski nou konmans avek dite, kafe, delo, ki mannyer i konmanse? Mwan, mon lazournen toulezour i konmans byen boner. Keler sa? Mon leve 3h30 bomaten. E sa akoz mon bezwen donn en pti koudmen mon madanm fer son snacks pour son pti snack shop. E letan mon fini, Sylvie, 5er bomaten, sa mon al legzersis prezan, mon fer li 1 erdtan toulezour. E sa i depi Lendi ziska Vandredi. La letan mon fini, i ariv 6er bomaten, mon konmans met pare pour al travay. Sa i konmansman mon lazournen toulezour travay. Kaptenn, konmsi ou annan en pti skill lo bann pti snack parey, nou pe dir sanmousa, ouswa ki kalite bann snacks ki ou... Non, Sylvie, sa mon madanm ki bon lo la, Kaptenn Valmont pa bon lo sa bann zafer ditou. Kaptenn Valmont packaging. Wi. Ronnie, menm kestyon pour ozordi bomaten. Ronnie, keler, ou en pti pe pli zenn, keler ou leve? 2er, 1er? Non, pa 2er, 1er. Non, pour mwan, plizoumwen dan 6er. 6er. E li en pti pe, mon osi kot lakour, e li organize, e nou desann pour al travay, anmenn zanfan lekol, madanm kot travay. Be Ronnie, ki mannyer ou konmans lazournen, avek en kafe, dite, delo? Plizoumwen, mon konmans avek en kafe. En kafe byen kler. E sa i ed mwan pandan lazournen, pandan lazournen, osi kekfwa de trwa tas pandan lazournen akoz louvraz i en pti pe entans. I vreman entans. Vreman entans. E louvraz dan por i pa sitan dat fasil parey tou dimoun i krwar. So, i vreman entans. E trwa kar ditan ou pe sorti lofis akoz 6er, 6h30 diswar ki i vreman fatigan. E ou vin kot lakaz, ou ankor still pe travay, menm ou pe ale ziska dan bann petet 1er, 11er, minwi, menm 1er bomaten ankor pe travay. Bato pa aret antre? Non. Pa aret sorti tou, en? Non, non. Nou por i travay 24 lo 24, 365 lo 365. Hou! Kaptenn, ou'n dir mwan ki mannyer ou konmans avek kwa, dite, kafe? Mon konmans avek en pti kafe, me selman mon fer li zis en fwa dan en zour kafe. Apre, mon al lo dite. Disik, dile? Pa ditou, mon pa servi disik ditou. Sere, konmsi en pti kafe sere sa? Yes, yes. En pti kafe sere. Apre, dan lazournen, en pti dite? En pti dite, me pa disik osi. Alright, so nou konmans nou konversasyon ozordi bomaten. Parey labitid, 15 Out pe arive, Kaptenn, nou konnen nou bezwen adres sitiasyon lo lanmer. Ki en pti pe, eski pou annan keksoz ki pou diferan sa lannen, ou sinon nou pou reste avek menm stratezi ki 2 an pase nou ti servi? Wi, nou pou plizoumwen reste avek menm stratezi. OK. Parey ou konnen, 2 an sa levennman pa'n pran plas. E la, nou annan lekspektasyon ki sa levennman i pou vin en pti pe lo pli gro lanpler. E sa nou pe ekspekte. Wi. E se sa rezon ki byen boner, i annan 3 mwan de sela, ki nou'n met an plas nou, nou apel li en Safety and Security Committee. E depi 3 mwan, nou'n konmans fer meeting preski tou le Merkredi, nou fer meeting dan Merkredi apremidi. Wi. E nou zwenn. E konpozisyon sa komite, i annan por menm ki Ronnie avek mwan ozordi i reprezante. Nou annan Coast Guard, nou annan Marine Police, nou annan lapolis regilye, nou annan Lifeguard Services, e nou annan osi SCAA, SCAA ki reprezant avyasyon. Nou anmenn tou sa bann reprezantan avek nou. E la, as we speak, nou pe met pare, nou pou konmans depi Vandredi, Vandredi le 12, e nou pou anmennen ziska son le 16, le 16 Out. E nou'n deza fer sorti en marine notice, en, pour nou met serten kontrol lo groser bato pour fer sa traze, la mon pe dir sa traze between Praslin pour al La Digue, sorti Mahé pour al Praslin, Mahé pour al La Digue, Praslin pour al La Digue. Nou pou annan, parey 2 an pase, nou pou met bann pwen kontrol, bann checkpoint, si ou le. Wi. E pour Mahé, nou pe anvizaze met li dan visinite Sainte Anne. Sa pour bann bato ki pe kit Mahé, ki annan lentansyon pour al either Praslin or La Digue. Wi. E pour lo kote Praslin, nou pe anvizaze met en kontrol dan labe Baie Sainte Anne, akoz labe Baie Sainte Anne i ase gran. Wi. So, i pou annan en patrol la ki pou kontrol sa rezyon. Apre osi, nou pe anvizaze met enn dan visinite Côte d'Or. OK. Côte d'Or, nou konnen i annan en kantite bann pti bato ki usually zot fer sa traze sorti Côte d'Or pour al La Digue. Bann taxi boat parey nou apel li, en? Yes. Apre nou pe met li, obviously, nou pou met enn, sa i pou en mothership, Coast Guard, avek son Zodiac, e li pou stasyonnen La Digue menm, La Passe. E sa pou annan sa kontrol, si ou le, bann ki pe kit La Digue, pe desann ver Praslin oubyen ver Mahé. E sa nou pe konmans li byen Vandredi sa. Nou pe konmans li byen Vandredi, nou pou met an plas. E vwala en pti pe nou kontrol. E si ou le, nou pe target plizoumwen bann pti bato anba 7 met ki anvizaze pour anmenn pasaze pandan sa letan festivite La Digue. Ou konnen sa bann pti bato avek sa letan ki pe persiste. Ou a dakor ek mwan pour dir sa lannen 27 in vreman for e pe kontinyelman montre son lafors. Wi. E sa bann pti bato i pa ideal pour anmenn pasaze, even manm fanmir e parfwa zanfan. Sa ki pli konsern nou konman lotorite, se ler nou vwar zot pe ranpli sa bann pti bato avek zanfan e manm fanmir. E parfwa, nou vwar ki zot napa ni en life jacket letan zot pe fer sa traze. Nou'n witness, in ariv bann lensidan kot nou'n perdi lavi. Alor sa kontrol ki nou pe esey mete la, se pour nou kapab les nou popilasyon anmize pandan sa lafet trankilman, ki nou pa war nou end up avek aksidan e kot nou vwar ki dimoun pe perdi lavi. Se sa, plizoumwen, bi ki nou pe met sa bann kontrol. Nou koz en pti pe lo lanmer, Ronnie, mon konnen ou spesifikman lo por, lo por menm, anbarke, debarke, ki bann prekosyon bann bato ki pou ariv lo por, antre dan por, ki bann prekosyon zot pe pran lo sa trwa diferan por, swa jetty, Praslin, La Digue e Mahé? OK, bon, parey labitid, ki nou pe fer sa vwayaz, se ki nou pe met dimoun lo La Digue, lo Praslin, as depi le 11. Savedir depi le 11, vi ki aktivite i konmans le 12, nou depi le 11, nou pou'n fini konmans met dimoun lo lasose. E nou bann rol, nou bann manda, sa i plizoumwen pour kontrol bann pasaze, bann dimoun ki pe antre e transpor. Wi. E parey lo kote Praslin ek La Digue, nou pou fer sir pour dir depi le 11, nou pou napa okenn transpor ki pe antre lo lasose. E privilez i pour bann transpor emergency, tel ki parey lanbilans, ouswa lapolis, si annan okenn bann lezot ka emergency. Me apard ki sa, nou pou annan nou bann dimoun ki la ki pou asiste tou le lannen, ki pou ede avek pour kontrol lakantite crowd ki pe antre, avek bann bato ki pe vini, e osi pour nou kontrol bann dimoun ki mannyer pe antre, sorti lo lasose. Sa pou plizoumwen nou bann manda. E osi sa vwayaz, nou pou annan bann, lo kote La Digue, vi ki nou annan sa port extension ki pe deza an mars la, an se moman. Kot nou pou annan nou bann dimoun osi ki pe lyez avek bato, e letan bato pe vini, akoz pour le moman nou napa okenn bato ki nou pe donn zot permisyon pour zot mouy anndan dan labe La Digue. So, otomatikman, i pou annan serten kontrol, e i pou annan sa head pier master ki pou deza laba lo La Digue, e li pou ede pour mentenir sa kontak avek bann bato ki vini pour fer sir napa okenn dimoun ki pe kas sa bann direktiv ki nou'n met an plas. E ler ou dir koumsa bato pa pe mouye dan labe La Digue, ki pou arive avek bann dimoun pe vin antre La Digue? Savedir bann bato bezwen retourn Praslin, ousinon petet bann dimoun ki annan zot bato personnel ki pe vini pour monte weekend, zot within the perimeters of lalwa ki agreab pour zot antre, Ki pou arive avek bann bato personnel? Bon, sa bann dimoun, zot pou bezwen drop off zot bann dimoun e sorti dan labe. Wi. Akoz i deza annan konstriksyon, i deza pa safe li menm li, avek sa bann travay ki pe ganny fer la. So, nou pou demann sa bann dimoun pour zot sorti, e nou pou kit lasose avek labe lib. E parey mon'n dir, priyorite pour bann bato parey Cat Cocos ouswa Cat Rose ki pe vini, ki pe debark dimoun e pe anbark dimoun. E bann lezot bato, nou pou napa okenn swa pour, me nou bezwen fer zot sorti. Savedir, not so many words, nou pe ankouraz dimoun pour servi sa bann gro commercial boats ki pe antre pour drop e sorti, i.e. Cat Rose. Yes. E Cat Cocos. Yes. All right. Nou kontinyen konversasyon pour ozordi bomaten. Kapitenn, nou'n koz bokou fwa, year in, year out, nou pe kontinyelman lans lapel pour fer sir ki manm piblik i pran prekosyon. Ki bann en pti pe bann reperkisyon ki pou annan, nou bezwen koz reperkisyon, i annan bann dimoun ki, unfortunately, dezormen pou kas lalwa. Ki pou arive avek bann dimoun koumsa? En pti pe petet a fer per pour pa pran bann risk ki pa neseser? Wi, parey nou toultan dir, prevention is better than cure. So, rezon parey mon'n dir, nou pe met sa bann checkpoint pre, kot o moman ou pe kite, si Coast Guard ou sa checkpoint kot ou pe kite, si ou pe kit Baie Sainte Anne Praslin, ou ankor dan labe, e Coast Guard i apros ou, i vwar pour dir ou en pti bato, ou anba 7 met, ou'n met 10, 12 dimoun dan en pti bato ki preski pe koule. Obviously, zot, ou pou ganny fer retournen. Nou pa pou les ou pase. So, ou pou ganny fer retournen. I pou napa okenn sarz, me definitivman ou pou ganny retournen, fer retournen avek tou pasaze. So, sa bann premye keksoz ki nou pe donn lenstriksyon nou bann law enforcement agency pour fer. Pa les okenn bato ki zot vwar i en danze, ki pe al en danze e ki pou end up avek en aksidan. So, pou ganny fer retournen. Sa mon fer byen kler. E sa lo lanmer, me par kont, si i arive ka kot i annan enn i sape lo lanmer, i pase, e i ariv lo jetty, e nou vwar li ki i pa dan sa paramet ki i sipoze, e in fini, i konmans debark son bann dimoun, eski i annan en prekosyon ki pou, en kosyon ki pou ganny donnen, Ronnie? Annefe, nou annan kominikasyon, e se menm sa ki parey kaptenn in dir o komansman, se ki depi 3 mwan pase nou pe zwenn, nou pe lyez ek kanmarad, e nou annan lapolis osi ki pe donn nou sa very strong support, e nou'n zwenn ansanm avek lapolis an plizyer repriz, kot zot in dakor pour donn nou sa sipor adisyonnel ki nou bezwen. So, i annan bann law enforcement agencies ki pare pour donn zot sipor, donn zot soutyen a sa moman, espesyalman pandan sa bann letan festivite ki pou deroule, as depi le 12 ziska le 15 out. E parey mon dir toultan, si ou annan okenn kestyon pour demande, form par nou konversasyon. Annefe, nou envit ou pour form par nou konversasyon. Nimero pour text, 2 88 89 89, swa pour WhatsApp, swa pour text, 2 88 89 89. Ou kapab form par nou konversasyon ozordi bomaten, bann prekosyon ki pe ganny pran lo lanmer e menm dan lo por respektif Praslin, La Digue e Mahé, a lokazyon lafet 15 out. Nou annan kestyon ki'n antre, Kaptenn, lo kote zot, ki kantite resours pe ganny mete pour fer sir ki safety lo lanmer, sa voyaz i reste sen e sof? Wi, resours, nou pe servi mazorite resours Coast Guard. Wi. E pour konmanse, nou pou annan en fast, sa ki nou apel fast response boat, i pou stasyonnen dan vizinite Sainte Anne, parey mon'n dir. E apre, nou pou annan en bato ankor, Coast Guard, fast response boat, e li, parey mon'n eksplike, i pou baze dan vizinite labe Baie Sainte Anne. E apre, nou pou annan en bato ki Marine Police, anba responsabilite Marine Police, e li i pou dan vizinite Côte d'Or Praslin. Coast Guard osi pou annan son mother vessel prezan, pli gro bato, ki li i pou stasyonnen, i pou mouye La Passe, La Digue, e li pou annan avek li en Zodiac, kot i a servi pour entersepte okenn bato ki pe kit La Digue or ki pe antre La Digue, ki parey ou'n dir, ki'n sap sa bann checkpoint ki nou'n mete. Kestyon ki'n antre, eski militer osi pou ganny servi konman backup, an vi ki petet si resours i en pti pe manke? Non, pour le moman nou pe travay avek sa ki nou annan, nou pe travay avek Coast Guard, e parey Ronnie in refer sorti, lapolis osi. E kekfwa mon ava azoute, nou pe ganny sipor DRMD, mon krwar, konmela i apele. E nou pe ganny zot sipor as well. Nou pe travay ansanm e zot osi, zot pe provide serten lozistik e zot pou La Digue, e parey mwan menm e Ronnie, nou pou stasyonnen La Digue. Pa pou dormi la, kaptenn, en? Non, pa pou Ronnie, voilà. Non, nou pa dormi sa bann letan. So, nou pou stasyonnen La Digue pour sa, parey mon'n mansyonnen, pour sa 4 zour, sa le 12 ziska le 16, nou pou stasyonnen La Digue, e nou pou, parey Ronnie fek dir, nou pou travay ansanm e avek sa bann agency ki nou'n mansyonnen. Mon annan en kestyon enteresan ki'n antre, parey nou konnen, wi, lafet i pour serten group manm piblik, zot pe enjoy, zot pe anmize, me par kont, i annan dimoun ki still travay kot tourism industry i kontinyen deroule. Ki arive dan bann ka kot bann bato ki annan charter, ki zot kliyan i bezwen antre La Digue, akoz apre tou, i en zour travay, parey pour nenport ki dan lendistri tourizm. Eski bann bato charter ki annan zot license pour anmenn zot bann kliyan, i pou oke avek sa, zot pa pou ganny okenn problenm? Eski i annan papye ki zot bezwen fer? Eski i annan dimoun ki zot bezwen notifye? Akoz avan ler tou sa la i konmanse, petet sa bann dimoun lo bato charter i anvi fer sir ki tou zot keksoz i an plas, ki zot kliyan pa ganny afekte dan sa bann tranzisyon ki pe ganny arive. I en bon kestyon. Wi. E mon ti a kontan profit sa lokazyon pour dir, yes, bann bato charter, zot lib pour kontinyen avek zot loperasyon. Wi. Me selman mon ti a kontan lans en lapel pour zot, avan zot depar kote zot ete, Mahé, or from Praslin pe al La Digue, enform nou, enform swa lotorite, parey dan sa Marine Notice nou'n fer sorti, enform lotorite por pour dir i pe kite, konbyen pasaze i annan ek li, kote i pe ale, e osi, why not, letan in arive, in ariv dan son destinasyon, i donn en pti call, i dir, be bon, mon'n arive safely. E sa i bon pour nou, sa lotorite ki la, ki pe travay, parey ou'n dir, wi, nou ava apresye konnen pour dir, be bon, sa bato in kite avek son pasaze e in ariv dan son destinasyon safely. Se sa nou ti a swete ki zot pran kontak avek nou. Ronnie, ti annan keksoz ou le azoute? Non, anefe, se ki nou ti'n deza fini, parey Kaptenn Valmont in dir, nou ti deza annan bann prosedir ki nou ti'n met an plas, espesyalman pour bann dimoun ki pe fer charters. So, lotorite por, nou'n toultan mentenir sa kontrol. So, wi, i pou posib pour zot vini, debark zot bann pasaze, anbark zot bann pasaze, me apre zot pou bezwen deplase. Zis parey, nou pe mentenir menm lalwa ki annan an fors an se moman. Kapitenn, nou'n tann resaman kot gard in ganny gifted drones. Eski petet gard pou vin anmenn sa fasilite drones osi pour zot servi pandan sa lokazyon? Kestyon ki'n antre. Definitivman, akoz ou bezwen prevwar tousala. E Coast Guard, letan i deplase li, i deplas avek tou lekipman neseser pour li fer en search and rescue operation. E sa i pou bezwen enkli depi son drone, depi son diver, wi, ensidswit. So, i bezwen pare, akoz, Sylvie, you never know. Kekfwa nou out there La Digue, e i annan en sitiasyon kot nou pou vwar i bezwen annan en search and rescue operation. So, ou bezwen sorti e met ou pare pour okenn evantyalite ki kapab arive. Alor, lot kestyon ki'n antre, anefe, i enteresan sa kestyon, nou pe fer sa bann prekosyon zis pour 15 Out, me par kont, nou tou nou konnen, lo La Digue, ousinon lo Praslin, i annan bokou bann aktivite ki arive dan weekend, e nou vwar sa bann sitiasyon i ganny repete on a weekly basis, petet akoz pa extend sa bann, pa fer sa bann prekosyon ki zot pe pran la konman en prekosyon du jour a mezir, parey nou dir, ki osi dan weekend, dimoun i ganny veye. Wi, sa i depan, parey ou pe dir, lo aktivite ki ganny deroule. I pou annan, i annan de weekend ki napa ditou aktivite. E sa, nou ti a kontan, e mon repet ankor, nou ti a kontan kot sa bann dimoun ki ler zot annan serten aktivite, zot pran kontak avek nou. E si i neseser, nou kapab deplase, fer Coast Guard deplase, e al standby an ka i annan en lensidan. E sa i kapab ganny fer, me obviously nou travay dan biro isi. me levennman pe pran plas La Digue oubyen Praslin. Si nou konnen, obviously, nou pou deplase. Nou pou deplase, fer sir pour dir sa aktivite i deroul byen, san okenn aksidan. E sa nou bezwen lenformasyon. Without lenformasyon, nou pran tou keksoz i normal. Yeah. Ronnie? Me lo sa kote, i byen ou'n fer sorti sa pwen, me keksoz ki nou devret realize, se ki Savoyard, se aktivite 15 Out i deroul zis en fwa pandan lannen. Wi. E Savoyard son lanpler i vreman alaoter. Akoz mon dir alaoter, akoz lenformasyon ki nou annan pour lemoman, se ki i annan plis ki 10,000 sote dimoun ki'n deza mont lo La Digue an se moman. OK. So, i montre pour dir nou bezwen ranforsi en pe lo nou kote entervansyon, lo kote sa zil, pour fer sir pour dir tou keksoz i deroul an plas. I pa vedir pour dir i pa pou arive, me selman nou bi pour sa aktivite, se fer sir pour dir i pa arive, ouswa redwir bann risk ki, bann potansyel risk ki kapab kree okenn evantyalite. Me an vi parey zot konnen, zot deza pe ganny sa bann statistik la avek 15 Out, menm avan 15 Out i ganny arive, zot in fini ganny akse avek sa bann lenformasyon. Konman, kwa ki anpes zot ganny lenformasyon avek bann weekend activities ki ganny pase lo zil, Ronnie? Me bann weekend, bann lezot aktivite ki deroule, i pa bann aktivite ki deroule ki annan pour fer obor delo sale, OK, ouswa lanmer, ouswa lo por. I plizoumwen bann aktivite ki ganny kontrole. Wi, i annan dimoun ki cross, me selman i annan bann lezot law enforcement agencies, parey Coast Guard ouswa lapolis osi ki mentenir. E parey Kaptenn in dir, se ki pli gro problenm ki nou pe resevwar an se moman, se ki dimoun pa pe fer konnen pour dir keler zot pe deplase, e si zot in arive safe and sound. So, pour nou ankor, mon lans sa lapel ankor avek dimoun, se fer lotorite konnen pour dir, be keler zot pe sorti, ouswa letan zot in rantre, si tou keksoz in fini, zot in fini arive safe, so at least nou osi nou a konnen pour dir, be tou keksoz i an ord lo nou kote. Nou retourn lo bann charter boats. Morning, how about us hired craft boats? Do we still have to leave the port when we have guests on the island? Mon vini, mon charter, mon anmenn mon kliyan lo zil, i pe pas son lazournen lo zil, eski mon, ki arive avek mon bato la? So, lalwa, so, mezir i reste parey. So, i deza, parey mon fek dir oparavan, nou bann mezir kontrol i reste menm parey. So, napa nanryen ki sanze. I menm prosedir ki zot ti pe swiv, petet yer, avan yer, i menm prosedir ki reste an plas. Parey bann lezot lanonsman ki nou'n anvoye, Port Authority ouswa SMSA in anvoye dan bann semenn ki'n pase. So, napa nanryen ki sanze. Tou keksoz i reste parey, me zis selman zot pou napa drwa reste avek lasose an se moman, ziska ler bann aktivite i fini. Kapitenn, mon annan en kestyon ki enteresan ki'n antre. Si charter, boat charter, son kliyan i pa touris, i pa bann dimoun sorti aletranze, me i Seselwa ki'n charter pour anmenn zot lo La Digue, eski zot pou ganny okenn problenm, in view ki petet i pa pou en touris, i pou en Seselwa ki dan sa charter, nou pa pou ganny problenm la, en? Zis pour fer sir. Pa ditou, pa ditou, Sylvie. As long, e mon repete, as long as in mansyonn byen li en bato charter, e nou konn byen pour dir en bato charter, si i pe al anmenn pasaze La Digue, premyerman i bezwen fer sir pour dir son license i an ord, sa skipper, son sertifika, son certificate of competency i an ord, e i pe anmenn sa lakantite pasaze ki son bato i merit pe anmennen, pou napa okenn problenm. So, everything pou ok. Me par kont, si son bato napa license, license in fini, sa skipper li menm i napa en sertifika, la pou annan problenm, Sylvie. Lo kote skipper sou ki pe diriz bato? Pli gro problenm ankor. Drinking and sailing. Mon pa kapab dir drinking and driving la, en? Good one, selman sa dimoun ki anvoy sa text. Drinking and sailing, ki bann, akoz nou vwar, nou bann drayver, ler nou lo semen, nou ganny sarze. Drinking and sailing, ki arive? La i pou annan lapolis ki pou bezwen mele. La lapolis pou fer son prosedir, kot i pou fer tes, ensidswit, ensidswit. E bon, en lot kestyon ki'n antre, annou koz lo jet ski. Lannen i vini, lannen i ale, nou vwar kot still. Ki pou arive avek bann dimoun lo jet ski, eski zot annan drwa servi zot jet ski? Si mon pe sorti Praslin, mon pe vin La Digue, eski mon annan drwa pran mon jet ski vini en pti kou? Ronnie, sa kouy latet, Ronnie. Non, non, non. Non, sa lontan nou'n konmanse, akoz ki'n arive, Sylvie, byen boner nou'n fer sorti en marine notice. Wi. E se sa nou'n ganny en bon pe dimoun ki'n call. E jet ski, parey mon'n dir, jet ski avek bann pti bato pa anba 7 met, definitivman nou pa pe allow pour sa peryod letan. E sa i vreman strik. Wi. Akoz nou konnen, i annan dimoun ki pran risk, i vreman en risk avek sa letan out there pour pran en jet ski Mahé pour al either Praslin or La Digue. I en risk enorm ki ou pe pran. E sa, pandan sa 4 zour nou le ki Ou pran en lot bato, parey ou'n dir, ou pran en bato charter, ou monte, ou kapab anmize, pran en pti drink, napa problenm, ki ou pa bezwen annan sa traka pour ou retournen ankor lo ou jet ski. So, this is why nou pe anpese, si ou le, servi jet ski, dimoun servi jet ski pour vin fer sa aktivite La Digue. Either sorti Praslin pour al La Digue, oubyen sorti Mahé pour al La Digue. Sa nou pe anpese. Kategorikman, nou pa pe lese. Ronnie, ou ti annan kek kestyon? Non, non, mon krwar in fer sorti tre kler, akoz menm lo nou kote, ti annan bann lezot law enforcement agencies osi dan nou bann rankont ki nou'n fer previously kot nou osi nou ti pou fer monte serten jet ski. Me bann diskisyon nou'n monte pour dir, be nou pa kapab, nou konman lotorite, nou pe servi jet ski, nou pe anpes dimoun servi jet ski. So, nou osi nou'n deside pour servi bann lezot alternativ ki annan an plas e pour fer sir pour dir napa okenn lezot kestyon ki monte. So, savedir lo kote jet ski, non, i pou napa ditou pandan sa bann letan. Kestyon practice pour fer sir ki si ariv okenn evantyalite lo lanmer, response i vitman e efektiv. Practice in ganny fer, kapitenn, response, nou pe koz lo minit, segonn ki kapab fer ladiferans pour sov en lavi, nou touch wood, nou pa dir i arive, me eski nou annan en practice run ki'n arive, eski tou dimoun i on board, ki ler en dimoun i ganny call, lot pa pe rod lot, entel oli, Jean oli, Tom, Dick and Harry, me tou dimoun i fini konpran ki son rol e nou deploy servis pour, servis sovtaz immediately. Parey mon dir oparavan, nou pe enkli all agency, even DRMD, wi, i abor as well. E practice i la toulezour. E nou fek, mwan pase, nou fek annan en lensidan kot sa en msye dan Anse Aux Pins, i ankor still missing. E search and rescue operation i ti fer pour sa msye. E la, zisteman, nou'n lower it down, wi, akoz in pas serten letan. So, practice i preski toulezour. Coast Guard is out there toulezour pe fer patrol. Wi. So, mon pa war ki practice adisyonnel nou bezwen fer. Me selman i enportan ki nou swiv bann protokol. Nou, nou annan bann protokol ki deza an plas. Si i ariv okenn lensidan, it's just a matter of ou swiv ou protokol e loperasyon i demare. Napa problenm. Sa i within sa lorganizasyon ki ganny formen par sa bann diferan group ki'n asosye pour fer sa safety. Annou mazin en piblik ki dan detres, piblik, first response, lekel, parey nou konnen, si ariv en emergency, nou annan en nimero pour nou call, konman sa manm piblik ki bezwen servis. Lo kote lanmer, skipper i annan son rol pour zwe, me arive kot en dimoun dan bato, en pasaze, i pe demann en led, lekel ki sa dimoun i kontakte? Manm piblik i kontakte lekel la? I kontakte SMSA, ousinon i kontakte Port Authority, ousinon i kontakte gard, just pour nou konnen who's the point of contact pour avoid 10 000 call at one go. Yes. E i annan sa nimero, mon krwar tou dimoun i konnen. Wi. Sa, i annan sa 999 la. OK. Sa emergency. E sa la, konman ou call li, i al kot sant komann lapolis. OK. E la, sa dimoun ki pe fer sa call, si ou dir ou lo lanmer, ou dan difikilte, ou lo lanmer, definitivman, sant komann lapolis la, i pou deswit enform Coast Guard, akoz zot konnen, lot kote i konsern lanmer, se Coast Guard. Wi. Alor, deswit, Coast Guard i ganny alerte. E Coast Guard, li konman i ganny sa la, Coast Guard pou alert mwan li. Wi. Kaptenn Valmont pou ganny alerte. Koumsa, akoz mwan, mon rol se pour coordinate tou sa la, nou annan sa responsabilite, SMSA i annan sa responsabilite pour coordinate search and rescue operation. So, this is the protocol ki nou annan. Ronnie, ou OK? All right. Bon, annan en kestyon ki'n antre, nou pe met tou resours lo La Digue, ki resours ki pou reste deryer pour Mahé, si i ariv okenn evantyalite? Eski nou pou annan ase Mahé pour deal avek en sitiasyon, ousinon tou pour lo La Digue pour bezwen res desann Mahé? Of course, ou pa kapab plas tou dizef dan one inning. Yes. So, i pou annan, parey mon ti dir taler, i pou annan, ou fer provizyon. Ou pa kapab tir tou bann asset anvoy laba. I pou annan provizyon. An ka any eventuality, ou pou annan resours pour ou kapab atenn tou sa lensidan ou aksidan ki arive, si i ariv Mahé. Oh yes, nou pa kapab tir tou, anmenn La Digue. E si ariv okenn evantyalite, lo kote deplas bann pasyan, Minister Lasante i annan son rol pour zwe ladan, Red Cross, eski sa osi i form par zot? Oh yes, dan nou group, kekfwa mon pa'n mansyonnen, nou pa'n mansyonnen, nou annan en group WhatsApp osi ki nou'n kree. Ou konnen, sa COVID in fer vin nou tre teknolozi konmela. So, i annan lasante, nou annan reprezantan Minister Lasante as well, ki dan nou group e lo sa komite as well. So, tou keksoz i an plas e nou, anefe, nou kapab dir nou pare pour fer fas avek sa bann levennman e nou pou fer nou mye ki sa levennman, dimoun i anmize, trankil, i napa okenn lensidan. Lo kote avyasyon, nou ganny kouver, helikopter, avyon. Egzakteman, parey mon'n dir, nou annan reprezantan SCAA on board avek nou. So, nou ase, si mon kapab dir, ase prepare. Lopital Logan, eski zot okipe? Mon prezimen zot osi dan sa group, eski zot in ganny briefing pour konn en pti pe kordinasyon si ariv okenn evantyalite? Oh yes, lo kote lasante, parey mon'n dir, zot on board avek nou, zot. Non, non, anefe, en teks ki'n antre. Sa bann mezir i enportan, i anmenn tro bokou traka e kout Leta tro bokou ler i ariv bann ka koumsa, zis pour dir ki i annan en swe ki bokou dimoun i ekout lalwa, i adhere to the laws ki pe ganny met an plas pour sa letan, pour fer sir ki nou pa ganny okenn sa bann problenm ki dan lepase in arive. So, petet en mesaz ki nou ava profite isi, nou kot Tim Bonzour Sesel, silvouple, pran prekosyon. Ki arive si en skipper i vwar en pasaze ki dan son bato ki sou, handover, eski lapolis pou ede dan bann sitiasyon koumsa? Skipper i le retyen dimoun, eski lo por pou annan bann lapolis pou deal avek sa bann sitiasyon koumsa? Well, sa dimoun i annan tou son drwa osi pour enform lapolis, fer konnen pour dir dan sa sitiasyon kot petet i pa anvi sa dimoun, sa lafason petet sa degre sou, petet sa dimoun i sou, kekfwa i pou fer bann lezot lofans letan i pou lo bato. So sa skipper i annan tou son drwa pour li enform lapolis, dir pour dir pa pe kapab aksepte sa dimoun. E lapolis, mon asire zot pou entervenir, nou a gete ki mannyer nou kapab sey asiste li dan nenport ki fason. Kaptenn? E sa skipper, parey Ronnie in dir, i annan tou son drwa e lotorite pour debark sa dimoun, pour pa aksepte li. Parey en dimoun sou lo en avyon, sa pilot i annan son full drwa pour li pa pran sa dimoun. E sa, oh yes. E sa, mon pou advise sa skipper pour pa fer li, akoz en dimoun sou abor en bato, i en nwizans e kapab end up dan en aksidan finalman. Refresher course pour bann skipper pour fer sir ki zot azour avek bann diferan protokol pour pran pandan en bann lensidan koumsa. Eski sa i available? Oh yes, parey tou maren i konnen, tou sa ki annan zot Certificate of Competency, refresher course i ganny fer tou le 5 an. E sa i available, i ganny fer par Seychelles Maritime Academy. E konmela, nou'n extend ziska Praslin, Praslin osi i fer. Lontan nou ti annan serten limitasyon kot ti fer zis Mahé, e konmela, sa servis i pe ganny fer Praslin as well. Eski i annan en striktir an plas ki parey nou, si nou license in expire konman driver, nou ganny spot fine, spot check ki ganny fer, nou ganny penalize si nou pe drive san nou license apropriye. Lo kote bato, eski i annan en striktir en pe similar pour fer sir ki bann skipper ki pe anmenn bann bato, zot license i ganny renouvle? Ki mannyer konmsi ki ou check sa? Eski i annan bann spot check ki ganny fer lo lanmer pour, en pti pe pour eksplik nou, Kaptenn? Oh yes, Sylvie, you'll be surprised pour dir toulezour nou annan SMSA, i annan bann inspectors ki toulezour they are out there, zot fer letour, parfwa zot Bel Ombre, zot Eden Island, letour Mahé, ki zot fer bann ad hoc, nou apel sa bann ad hoc inspection, pour fer sir pour dir, i pou demann ou, ou skipper. Montre mwan en pti kou ou certificate of competency, e si i vwar pour dir ou sertifika in expire, i pa pou les ou al pran sa bato li. Ou pou al fer ou refresher parey ou fek refer sorti. Wi. E even Praslin, Praslin nou annan, SMSA nou annan de zofisye. E zot osi, zot fer sa, zot fer, anmenmtan zot fer survey, anmenmtan zot fer ad hoc inspection lo bato kot zot pe demann sa bann kestyon parey ou pe demande. Si ou sertifika i valid, ensidswit, ensidswit. So, si annan, yes. Wi, mon annan dimoun ki demande si annan bann bato charter, nou'n koz lo bato charter, petet nou'n koz plis lo bann bato charter ki sorti Praslin pour mont La Digue, me bann bato charter ki sorti Mahé pour mont La Digue, zot pou osi, zot pou menm parey, zot pa pou napa okenn problenm pour anmenn kliyan. Oh, yes. Zis pour verifye. I pou napa okenn problenm, parey mon'n dir, si zot an ord, parey nou dir, si ou bato i seaworthy, e ler en bato i seaworthy, savedir depi ou bato i an ord, e ou menm sa dimoun ki pe anmenn sa bato, ou annan ou sertifika ki valid, e napa problenm, i pou napa okenn problenm, Sylvie. Mon konnen petet sa pa tonm dan zot domenn, me selman mon ganny demande lo kote lifeguard, eski i annan lifeguard, petet dan sa lorganizasyon ki zot in kree, eski i annan lifeguard osi ki form par pour fer sir ki pandan sa bann aktivite, menm lo lans petet, mon pa konnen si ou anvi reponn, Kaptenn. Yes, sanmenm sa mon'n dir pour dir nou'n enkli tou sa bann lazans. E yes, mon pou konfirmen pour dir wi, lifeguard i form parti nou komite, e wi, lifeguard i pou annan reprezantan lo La Digue. E furthermore, i annan SFRSA, Fire and Rescue Services. Zot osi, zot form par sa komite, e zot osi, zot pou lo standby. Mon dir ou, nou really sa lannen, akoz nou konnen, parey Ronnie in dir, sa lakantite dimoun ki'n met dan nou latansyon pour lo La Digue, wi, so nou osi konman lotorite, nou bezwen met nou pare. En kantite dimoun sa, Ronnie, en? 10,000 dimoun. Wi. Petet eski, e ki zot in ganny sa, eskize, sa statistik. Ozordi lalang i tourn en pti gin, en? Sa statistik. OK, sa statistik nou'n ganny li avek bann zofisye lapolis ki zot osi form parti sa komite. E zot osi zot pe lyez avek bann lezot departman, e zot annan plis resours ki nou, se rod bann lezot lenformasyon ki nou petet nou pa pe ganny akse avek. Wi. E sa bann lenformasyon nou ganny lo komite, e sa ti ganny deroule en pe letan pase, so i kapab la an se moman ki nou annan bokou plis ki 10,000 dimoun osi an se moman ki deza lo La Digue. Kaptenn, ou'n pas ladan, ou'n byen konmsi koze, petet ki bann preparasyon, mon konnen preparasyon travay, it's just another day of work pour zot bann zofisye. Ronnie, mon konnen ou pe al bwar en kantite kafe la, en? En kantite kafe ou pe al bwar. But annou mazin lo, nou'n deza bann lensidan. Petet ki bann preparasyon sikolozik ki ganny donnen a zot bann travayer pour deal avek bann sitiasyon, sirtou ler i ariv bann ka kot i annan dimoun i perdi lavi. Moralman, ou bezwen prepare, ou bezwen strong. E ou bezwen osi ekspekte any evantyalite ki kapab arive pour ou kapab fer fas avek. So, e nou, nou pran li, parey ou'n dir, nou pran li pozitiv. E nou, vreman, sa komite i pe look forward ki sa levennman i pas trankil, e tou dimoun i fini anmize, i ariv se li sen e sof. E se sa ki nou pe prepar nou lekor pour go through. Bon, en kestyon. Eski breathalyzer pou ganny servi lo bato pour desifre si dimoun? Gard pour la, me mon prezimen i pou bezwen servi son breathalyzer, the same principle i apply, en? I pou ganny servi? Sa i pou ganny servi, parey mon'n dir, nou pour prevansyon, mon'n dir, avan. Wi. E si, par egzanp, nou vwar pour dir serten dimoun i sou pe al pran responsabilite bato. Wi. Of course, i annan lapolis, e lapolis i pe vreman mont avek en bon pe, mon kapab dir, bon pe dimoun. Wi. Son lafors, zot pe vreman boost up. E zot pou all around, e vreman, kekfwa mon a lans en pti lapel pour bann dimoun ki zot pe mazinen zot pou bwar, zot pou al mont lo bato. So, be very careful, akoz lapolis i tre aktiv e zot pou anpese sa i arive. Akoz nou pa kapab les en dimoun apre pour nou al ganny en aksidan lo lanmer. So, zot pou ganny arete byen boner, e si i annan nesesite pour fer sa tes avek zot, pou ganny fer. E vwala. E Kaptenn, eski nou kapab dir ki pou annan bann spot check ki pou ganny fer lo lanmer, e breathalyzer pou ganny servi? Eski tiket, mon annan dimoun i dir, eski gard pou, akoz gard pa donn tiket pareyman lo later, ler nou pe dray, ou ganny ou tiket, right there and then ou ganny fine? Eski sa pou egziste lo lanmer osi, kot en tiket pou ganny donnen avek sa dimoun ki... Non, pa pour la, sa lannen. Me pli tar, avek, akoz nou bezwen fer serten lamannman dan lalwa, ensidswit, pour kapab fer sa. Akoz la, nou pa kapab zis al all out donn tiket. Me la, parey mon'n dir, nou pou, prevention is better than cure. So la, parey mon'n dir, si nou vwar pour dir ou bato i annan plis dimoun, ou skipper i sou, ou pou ganny eskorte ater, retournen al dormi se ou. Ou pa pou al lo lanmer. Ronnie, petet pa en keksoz ki zot devret enplimante dan lalwa por? Non, i pa pou tonm plizoumwen lo nou lo por, akoz nou plizoumwen enplimantater e SMSA i vin konman sa regilater. Lotorite. Yes. Kaptenn, more than time pour donn tiket lo lanmer osi parey lo later, i pa fer, zis diver. Mon dakor avek, mon dakor avek sa dimoun la, Kaptenn. Mon krwar i ler pour nou konmans amann lalwa. Eski zot pou monitor bann bato ki mouye dan larad La Digue ouswa lo lakot ki pe zwe lanmizik for apre ler, bann after party ki kapab disturb piblik e touris? Ah bon? Mon pa konnen si zot pou kapab, eski zot pou zis lo kote lanmer ou sinon pou annan osi monitoring lo ater, bann lanmizik? Mon prezimen sa pour lapolis ater, lapolis, lapolis ater. Me si i annan kekfwa bato ki'n mouye, pe zwe zot lanmizik for ki pe disturb. Wi. La, si nou ganny rapor, nou kapab entervenir. Nou kontinyen avek nou bann kestyon ki pe antre. Me non, me fransman, en dimoun i dir mwan, akoz ki si nou konnen 27 i de pli an pli, i kontinyen vin pli terib, nou kontinyen fer lafet 15 Out dan letan 27. Sa nou pa kapab reponn sa. Sa nou pa kapab reponn sa. Sa nou bezwen anmenn en lot, nou bezwen anmenn Legliz Katolik, en lot platform. Se en lot platform. Annefe, Legliz i eksplike, i dir, ou pa vin lafet la, en. Wi, wi. I pa sipoze sa lafet, i sipoze sa lanmes ki ganny fer ki pli enportan. So, mon krwar lafet i plis nou apre, i napa nanryen pour fer avek Legliz. Sa, mon pe zis azout lo la. Osi, ou annan responsabilite pour fer sir ki ou adhere to the law and abide by the terms and conditions. Recap en pti kou vitman, Kapitenn, nou annan de trwa pti minit, zis pour nou, depi le 11 ou'n koze, Lo kote lanmer, li, bann pwen kontrol, nou pe konmanse depi le 12 e i pou ale ziska le 16. So, sa 4 zour la, nou pou... E bann landrwa kot pou annan bann zofisye? Landrwa kot nou pou annan bann checkpoint, i plizoumwen dan visinite kot Sainte Anne pour bann bato ki pe kit Mahé. Wi. Nou pou annan Baie Sainte Anne, Labe Baie Sainte Anne, wi, e sa i pour bann bato ki pe sorti Labe Baie Sainte Anne, pe diriz ver La Digue. E nou pou annan osi visinite Côte d'Or, e sa i pour bann bato ki pe kit rezyon Côte d'Or, wi, pour al La Digue. E osi La Digue La Passe, la kot ou pou kapab kontrol tou bato ki pe antre La Digue e tou bato ki pe kit La Digue, pe desann ver either Mahé oubyen ver Praslin. So, vwala en pti pe bann pwen kontrol ki nou anvizaze pour mete. E nou pa kapab dir tou osi, akoz after all, i en spot check. Si nou vini, nou dir tou spot check, ou pou fini konnen kote bato i sort, kote bato i vey ou. So, sorry. Ronnie, any? OK, lo kote Port Authority, ki nou pe fer, se ki depi le 11, nou pe esey met en pe kontrol lo tou bann lasose. Wi. E plizoumwen lo kote Praslin avek La Digue. E nou pou annan bann dimoun adisyonnel ki pou ede, se ki pou nou kontrol trafik. E parey mon'n dir, trafik i pou plizoumwen pour bann privilez, pour bann lanbilans, ouswa lapolis, nenport, bann emergency responses. E nou pou annan bann dimoun lo lasose ki pou ede, ki pou ede pour kontrol en pe lo kote pasaze, bann dimoun ki pe antre lo bato, e bann dimoun ki pe sorti lo bato. So, se sa en pe nou rol lo kote Port Authority. Dernyen kestyon ki'n antre, Kaptenn, mon krwar mon bezwen kouver li. Yes. Eski patrol pou pli entansif dan aswar, ou sinon i pou menm parey aswar ek lizour? I pou plizoumwen menm parey, me selman nou pou met en pti pe lanfaz lo aswar, akoz lizour, parey ou konnen, lizour i fasil pou vwar, me aswar i pli difisil. E se sa rezon ki nou'n diskite lo komite pou aswar really keep a very good lookout pou bann dimoun ki pe try to sneak out, parey nou dir, apre, parey ou konnen, i ariv bann aksidan. Kaptenn, nou annan en landrwa spesifik ki zot dimoun Praslin demande, dan goulo. Eski pou veye? Mon war Ronnie riye, mon pa konnen, mon pa sir sa landrwa. Dan goulo? Nou riye akoz, ou konn sa landrwa byen, nou konn sa landrwa. Wi. E komite in deza diskit lo la. Mon pou zis pa dir nanryen akoz, parey ou'n dir, nou pa kapab devwal tou nou bann lokasyon kot nou pou ete e ki nou pe met an plas. So, me mon kapab dir sa dimoun pou dir dan goulo i pou ganny kouver. E vwala, kot mon annan en dimoun ki'n dir, "Hi, bonzour, mon pe ekout sa diskisyon tre byen anime e ou le kantmenm fer resorti ki sekirite e byennet en dimoun ki pe al La Digue i reste lo sa endividi premye e SMSA e konpani i zis la pou sov zot si i neseser, pa les zot problenm vin problenm lezot." Mon krwar i enportan osi pou nou fer sorti, Kaptenn. Any last words petet pou wrap up, pou avan nou fini, before we wrap things up, ki ou anvi share avek bann manm piblik e ou menm ou bann skipper ki pe ekoute ozordi bomaten, mon konnen i enportan, en? Kekfwa mon share sa dimoun ki fek anvoy sa, share son lopinyon. Wi. Akoz finalman, i responsabilite endividyel. E ler ou pe mont, ou pe pran responsabilite en bato, anmenmtan ou pe pran responsabilite sa dimoun, pasaze, ensidswit, se ou vreman, alor, serye. Ou bezwen serye, e parey mon'n dir o komansman, sa lanmer i move, e fodre nou respe sa lanmer. Alor, mon pou lans en lapel ankor en fwa pou silvouple, annou pran prekosyon. E si nou vwar nou annan pasaze, fer sir nou pasaze, bato i pli pti, fer sir ou pe fer sa traze between Praslin e La Digue, ou get sa leta lanmer, ou fer sir ou met ou pasaze zot life jacket, zis an ka keksoz i kapab arive. E sa life jacket i kapab sov lavi sa dimoun, antan letan ou pe esper lotorite vin asiste. So, sa i mon mesaz ki mon ti a kontan pase avek tou sa bann dimoun. E swete osi popilasyon ki pe al La Digue, anmiz byen, anmiz dan sekirite, e annou rantre kot nou sen e sof. Mersi. Bon, mon krwar preske tou in fini ganny dir, me selman mon ava ranforsi ankor en pe lo la. Se ki vre, sa lafet 15 Out i deroul en fwa pandan lannen, e nou konnen pou dir pandan sa letan la, sa Van Sweet i vreman alaoter. E ankor, nou pe demann tou dimoun pou pran zot responsabilite en pti pe pli o serye, espesyalman bann ki pe vin avek fanmir, zanfan, pe vin lo bann zil pou vin enjoy a sa moman. I zot drwa pou zot enjoy, me selman zot bezwen realize osi pou dir, nou pa la pou nou fer sir pou dir, nou la pou fer sir pou dir tou keksoz i deroul dan en serten lord. Me selman zot osi bezwen annan zot responsabilite personnel ki zot bezwen vin avek, fer sir pou dir zot pe vin byen e zot pe retourn byen se zot pandan sa bann letan. Mersi. Kaptenn Ronnie, ti en plezir pou avek zot ozordi bomaten. Mersi pou vini, pou pran sa letan pou donn nou en pe plis lenformasyon lo bann mezir ki pe ganny met an plas lo lanmer e menm ater pou fer sir ki tou keksoz i pas sen e sof. E medam e mesye, pou ou ki pe ekout nou ozordi bomaten, mon konnen zot anvi al selebre, al anmize pou 15 Out, me par kont, parey Ronnie e Kaptenn in dir, i annan zot responsabilite endividyel kot ou, ou bezwen fer sir ki ou gard ou lavi e lavi ou fanmir an sekirite, silvouple, do not drink and sail, mon pou dir, pran zot responsabilite e fer sir ki ou fet 101 15 Out sen e sof.